Pemirsa, pendalaman pemahaman adat, budaya, dan agama harus terus ditingkatkan kepada masyarakat sebagai filterisasi di era globalisasi. Hal tersebut disampaikan calon Bupati Badung nomor urut 1, Nyoman Giri Prasta, saat menghadiri pembukaan pasraman kilat di Desa Sibang Gede Abiansemal, hari Senin, 30 November 2015. Lebih lanjut, calon Bupati paket Giriasa I Nyoman Giri Prasta memaparkan, pasraman kilat merupakan salah satu wahana untuk memperdalam pemahaman adat dan budaya bagi masyarakat di tengah era globalisasi. Kegiatan seperti ini harus dilaksanakan secara rutin dan berkelanjutan, terutama kepada generasi muda sebagai generasi penerus. Menurut politisi PDI Perjuangan asal Desa Plaga yang dikenal merakyat dan aspiratif, visi misi dan program Giriasa telah mencakup hal tersebut yang telah dituangkan melalui kesiapan membangun Kahyangan Tiga, pembentukan paguyuban pemangku dari pemangku paibon atau pemaksan hingga Sad Dandang Kahyangan yang ada di Kabupaten Badung, guna meningkatkan kesejahteraan para pelayan umat dalam melaksanakan upacara yadnya, selain meningkatkan bantuan rutin pada desa adat untuk pelaksanaan pelestarian adat, agama, dan budaya. Nyoman Giri Prasta juga menegaskan, program percepatan pembangunan paket Giriasa dimulai di tingkat banjar. Ajaran agama Hindu punika jagi anggén titiang kurikulum mangda mawali wénten pelajaran sané wénten ring basa Bali utawi sawéntenan iraga ring umat Hindu puniki. Nika makacina titiang jagi nyarengin inggih pamargi. Sané pinih mautama titiang wirang, titiang jengah, titiang jagi matindih inggihan kasuéntenan sané kabaos pamargi ring jagat Badung puniki. Utamanyané ngamargiang pamargi pelestarian agama, adat, seni, lan budaya. Bendesa Adat Sibang Gede I Made Wardana menyatakan, program Giriasa realistis untuk diwujudkan guna peningkatan kesejahteraan. Untuk itu, pihaknya kembali mengajak masyarakat untuk memenangkan Giriasa pada Pilkada 9 Desember mendatang. Samian program duéné punika berpihak kepada rakyat kecil, berpihak kepada adat dan budaya. Santukan sapunika titiang cumpu manahan nénten wénten ragu-ragu malih jagi mendukung Bapak Nyoman Giriasa sebagai Bupati Badung dengan cara memilih mencoblos nomor urut 1 ring tanggal 9. Dan punika, ya. Nih. Kelebihan sané wénten ring kondisi mangkin puniki, niki adalah momentum yang sangat bagus. Wewangunan fasilitas umum sakadi pasar, menawi pura-pura, nika pastika jagi kawangun antuk Bapak Nyoman. Pasraman kilat Desa Sibang Gede tahun 2015 dilaksanakan di wantilan Pura Desa Adat setempat, berlangsung hingga 3 Desember mendatang, dengan menghadirkan narasumber dari Kantor Kementerian Agama Kabupaten Badung. Sufian.